Otorgamentu di kavel. Si dep no por otorgá niun kavel, un pida kavel na e komunidat aki ku ta ku ta bin un kuestionamentu asina grandi rònt di dje, ta kon bo ta kere e komunidat aki ta yega na por haña un pida tereno pa nan por traha nan kas, pa nan por traha nan hogar òf pa un komersiante por yega na remarke pa un pida tereno? Un kavel ku ba mas, mi ta eksagerá awor, pa shen aña. Semper nos a inskribí, bo sa ku bo ta bai pidi gobièrnu un pida tereno pa bo boa bo kavel, Ken bo sa ku ta un tereno públiko, tur hende ta duna nan nòmber, diripente awor a bira un problema, kuminsá tin un sekresia pa bo no duna nòmber. Pero niun hende no ta komprondé e maneho ku tin den dep ta ken ta haya tereno e ora òf ken ta haya kavel e ora. Hendenan un ta haya yamada, hendenan un sa ken ta esun ku bèrdat ta sali promé òf nò, pasobra bèrdat ta tin un notaris, e notaris ta bisa bo en bèrdat sa ki ta e lista. Pero shon, si ami no sa ku abo ta promé ku mi, kon mi sa Ku abo no a wòrdu yamá promé òf despues di mi? Ke bende notario ta entregá su lista masha bunita, sa ki te mil hendenan ku mas saka? Un te mil. Ken sa si Dep a yama number sinku promé ku number dos? Òf si el a dá number shen, dependiendo ken e ta, serka di un hende den Dep, promé ku e yama number un òf number dos? E koki ta gewoon simpelmente ridíkulo. Un departamento manera dep ku no por saka ni un kavel pa e komunidat ki pa karnaval, ta kon bo por manehá e ora e pais aki su terenonan i perkurá pa tin un ekonomia kaminda ku nos por dependé riba e pilar ekonómiko atrobe ku ta konstrukshon aki na Aruba.